sana disuruh disuruh kan? Ya tu lah dulu na, maksud tidak kok tu romo anu tak. Di sana atau keinginan kita taman nasi patriot. Si sola nasang lan sang kaboro na puang matua lan te makarwen temo si pulung ki sola nasang panisa painan sia pasang kutuban ne Pak Tangaranta lawan dukung ite anak Pak tu sang siluranta tu la ta open mo tu katuanna lawan mulai tananan dapo yamato lolo latumengka ki lamete ongan banua tongkonan inde teh ta palaku Pak Tunduan lan kapas sambayangan ta mas sambayang lan sang na ambe na anak na pena masallo amin o puang matua puang totunam paki lan kadatuan surga lan allo makarwin ia te o puang si sola mintu keluarga besar ne manili lan umpamisa painan siaun sorongan ni tua agan katuan ki mati olo mala abimi ki palaku Pak Tunduan sepak kamasan ni o puang mairingan na yate bisa rencana tu laki pogau lan te makarwen ia te si tetena te diona sang suluran ki alpon tu lama rencana lam popen noton katuanna tama tananan dapo den nupa angkiran pomarampa sa usangalla na lan na to puang laki papayan tu kamisaran la biar ka mamaliran lako mintu to kisi tamuan lansangan na puang ki puang Yesu puang panglalan kasalamaran ki tutu mak parenta si sola kamu na pena masallo totemo sia tontong saya lakona amin lansangan ande na anak na pena masallo amin anak na gambar Saat di kotamu, hatiku terpesona. Indah panorama alammu, seindah manis senyum. Kau hadir di sisiku, menuntun langkahku. Kau lembut ramah penuh kasih. Kau belaiku di batu tumongan. Ada cinta di antara
kau hadir di sisiku, menuntun langkahku. Kau lembut ramah penuh kasih, kau belaiku di batu tumongan. Ada cinta di antara kita, ingin lagi ku ke kotamu, menikmati pelayan tanganmu di tanah Toraja indah. Ada cinta di antara kita, ingin lagi ku ke kotamu, menikmati belayan tanganmu di tanah Toraja indah. Ada cinta di antara kita, ingin lagi ku ke kotamu, menikmati belayan tanganmu di tanah Toraja indah.
tabe olo malabi tarampo situang kasa siman bambaria makarang tarik ke sitonda para kema pilingi kan nampang lelean domay tesan lea riri tongkonan namin to sola sambolangi digente tongkonan lempangan kikwa takwa milong na tela bitung kanan maballo na tele mi pa ulu karoeni ia mo bandang siran na ia mo pandan numbalawan na laki ku adalah salama si tamu mali para ya si rompa kaboro laki padiong ki dolo te balaran nampak laki parokko ki dolo te mak rantian tuyu tadi yang pa balaran nampak tadi yang parantian tuyu kimane uran dan ki te kupana londong kimane umbiri ki te usikitanda masia nama tua langit nama tua tanah temai disanga kumua kau koran batu pa ulelean dari laki kuah tabe talenduk memai lolong waina pong tulak padang kanan na pong talombatan ite makrupa way lasu dolo di may to laki kuwa tabi olo na te may tosikandi kaparingesan olo na te may barana kalando lamba paunganan lama lutena di sabu lindo na bulan barre na Allah digente te kapuangan inde talu lembang na kaparentan domay madona serok komadyungan na labingin na kita lante makarento temo lante tipalente pandaruma to paungana kikua toneka luki toneka sangka ki toneka panikuan ki toro makambang ki umpo aluk kasaranian ia mo polewan na siran na ia mo pandan numbalawan na dolo tapasita apa batang kaleta teoilas sugeti ngayota sia dolo sipa kada-kada ki apa tutung kanan tatu tapa adokko itu temate lako siunu toro tomatuanta bapak kepala lembang pas sambayangan ki dolo la kami nende sangalla la taparandukan te apala tapanata tapalakuan ni Pak Tunduan ta masambayang kuri sumanga upong matua tu mintu Pak Tunduan mi belan napayan tu Pak Tunduan mi lako kami mintu solanasang la kami nende sangalla lampio la buutun na damay keluarga ki damay sa dan palato to barana nama di rampo mana apa inde tongkonan belan na Pak Tunduan mi ase la kaupu una na to temo te pong matua dente me woyo tingoki sia di kandena pasakki na mendari kamatotor lang katuangki lasangan na puangki pong Yesus ki masambayang amin kada todolotana koko ia te woy lasu dia lutingayota sola solana ulelean
Ya mau boleh to kikua ko baila ta taruh mate kapak dukon tamas Solanasan padoro diomay to kami diomay ampu banua baila takwa Solanasan kurres sumanga nalangan to tumampata den pak kamarampasan na Natal lamarampa laluan lokatienta pelambi te tahun baru 2020 maran nudu kaki kumua deno pak na yatu katuan lata tingayo lante tahun baru maadin la binelo na yatu na tahun pura taboko pole paraya karampuan mi mas Solanasan bayi manita bisi kerakah manita pegarin tetiali tujuan natung kananta pakola susite nama tua langit nama tua tanah tukak koran tumbar te tanda butun tatia pari te kombati naranta umbara padang kabutuan ta umbara dainan kati umbaranta lendu tobo yo rikika lempang tomata ka rikika unnola rikika lalanna tomak karandang kalua unte terkika tetena tomak lemba Malayu unno larki kalalan na bulawan tasak unte terki katetena nane tangkarawan unno larki kalalan na tedong mak bulu aluk ladi palendu tamatanga na pasak unte terki katetena nane tangkarawan lata paombo tamalembang tau Buddha batu laun no larki kaborisan rinding na rampanang kapak laun terki katetet tangadan karasanna basse situka ya motu laun paworong riki karampanang kapak laun pakulea riki kapak sulian nallo dari kikua kombai susi moto pikutana nala kikua tabe tabe balini siman talopak tanunni lah kita balik tidak tapi dalam undang apa dulu jam itu kukulan siman pakan rokok te palisuna empat nasi borong manik te itu di poson dana gayang atau di poson natarapang lain dari sangala ladayan nami dan semua tutiumba akan te mai ulun nasaluk kalua dari padang di dan dan kalau kan demi tongkonan layuk tongkonan pak kalian dan padang to barana yomi balu sih sebab kira-kira tongkonan pak kalian dan dalam sangkalan padang di dan rampukan indete tongkonan lempangan tang rampo to moyo kan tang lempang to kata akan sama dina rampukan unula borisan rinding masih dan aluna pondok nenek to dolo tak alwangina rampukan lamporong ada anak rampanan kapa yang kipurni rampo si solainde anak muane sarang pembawa pangan si bawa to di poson dana gayang to di poson natara pangan di kodem norba anak pematu induk ki ada anak rampanan kapa na pebanu karulungan ni sangka na kaso tumamben iya mo patu borong na to ki kende kelangan te tongkonan indete tongkonan lempangan kurre semangat ki mabuso salem pangaradak tamakarangan pasiruan ki laki pataru pikutana londong lako batang di kaleta padolo di maito somboran dan dipurkuta kumoko situruk inde loleran mambuat asak bolu sitamu urakna sampai ko di kiri galang pakana kalau sisi pono tu tasi turusak yang motarian narampana apa padolo di maito ambai laki ko bang mo lako indok to mindadian nate simbolong mani batu lako toroto pamatua induk kita pak rapuan teman-teman tasya nenek na Mariadi tabe unna kiri pak rapuan tapi lisunai palak dorote pangan ini datang dibuka apa
paya te pangan ta sorok ki pilisun namo palak ki te bumbong namo taruna ki tole mak puruk terandan tembuan me putana lako batang dikan mila ko tutun nalalan mila ko to mak pallawangan naulambi padang di kota dainan pak maruasan umbara susi tamu-tamuan tala ko tutun nalalan umbara susi rompa-rompa santa lako pentutuan lipu melo toda tindo mengingki sola mamma karwenki tongki lauri tongkuran pa pelian dandanan sangka imperiwilingkan garenten londong tongki sadadayan namai tongki mak tangari lalan tongki lambi tondok marua yang pada adiran tepao si tamu kan tahu kamban si baeanan sanda ia mau kinal lola langki rampon derek ampang belawan simbolong manik kurang semangat dolo laki edeki padang disadan melong tindo minta maballo mama karwenta melong manu lalami maballo tamu ami pakola susi tela ko kita solanasan bayi tangala kami boka kasal lena tangala kami balimbingkan luakna lalangan numpe bali lama puduk kerandam pak lama lila toke biri pak lakote simbolong manik solain dokter mendadian na kita pak rapuan kuma ringan nate mani pirik ikat telang loli raka pasirwanta lau pilih sunnai palak te karampuan na sunukta tomatuanta damai saadan mbak itu anak kata lain yang di bulan karimete Alphonse Indo atau mendadian na kita para puas solanasan yo malingan dari kesusi tola ko kita mas solanasan misigi-sigi lako tepo apa ana sese duanna tepo apa ana leso karuanna